dunia, makao yetu ni mbinguni. Sisi si warithi wa dunia, makao yetu ni mbinguni. Sisi hatuna budi ya kupigania ya dunia, makao yetu ni mbinguni. Sisi tunaenda kumulaki mfalme wetu, kumulaki mfalme sema kweli anatawala milele na milele. Sisi tunaenda kumulaki mfalme wetu, kumulaki mfalme sema kweli anatawala milele na milele. Sisi tunaenda kumulaki mfalme wetu, kumulaki mfalme sema kweli anatawala milele na milele. Sisi tunaenda kumulaki mfalme wetu, kumulaki mfalme sema kweli anatawala milele na milele. Milele na milele. Milele na milele. Milele na milele. Chers téléspectateurs watazamaji wapenzi, hivi tena karibuni mukipindi kenyu Motozi Gospel, na tayari mumeona waimbaji, tunakuwa muna waimbaji tutaweza tena kuwadécouvrir ni waimbaji wa mvile ya Butembo. Gisi vile tunawaleteaka baimbaji mbalimbali, tena sisi ni hawa tunakia na waimbaji wa mpya, ni Choral Chemchem kutoka Sebeka Bulichi. Hivi wataweza kwanza kujitambulisha. President, utatupresente baimbaji kama munatokea wapi na kama munaimba wapi. Hivi karibu tena mwa hii emission yetu ya Motozi Gospel. President. Asante sana kwa kunipatia kauli. Sisi ni Choral Chemchem kutoka Sebeka Vuliki, nikiwa president wa hiyo choral. Haleluya. Karibu sana. Asante. Hivi utapitizia dada pale pembeni naye pia anajipresente. Tukue muna tunajua na tusikue na hatujuane. Kwa majina munite Maska Josephine Valase kutokea kukanisa Sebeka Vuliki. Karibu sana. Kwa majina munite Kakule Mwira wa Nyungu Fisto kutokea kukanisa Sebeka Vuliki. Karibu. Kwa majina munite Kahambu Katsamba Neema kutokea kusebeka Vuliki. Asante sana. Hivi tunasema asante kukia participer kwa hii emission yetu ya Motozi Gospel. Najua mumetuimbia ya mtendelea tu kutuimbia na tutaweza kudécouvrir hata benye kaka pale Fisto benye anafaka kule kukorali. Ndio kaka, nawe pia asante kwa kutukaribisha, na tunasalimu wote ambao wanatusikiliza saizi kwenye mji wa Butembo na mbali ya Butembo. Mimi ni Daniel Kenikambali, nina usika na communication ndani ya Choral Chemchem Sebeka Vuliki. Karibu sana make wenjo libaleta huku. Ndio mimi ndio libaleta huku. Communication. Ndio. Karibu sana. Asante. Ndio. Dada pale. Jina langu naitwa Kiakimu Nduhi Lea, anatokea kusebeka Vuliki. Asante. Kwa majina naitika kwa Kahindo Katuta Miriam, natokea kwa Sebeka Vuliki. Kwa majina munite Maska Katuta kutokea katika Sebeka Vuliki. Karibu. Nami pia munite Kambale Sokoni Nehemi kutokea Sebeka Vuliki. Ndio, asante sana chers téléspectateurs. Tumedécouvrir baimbaji wenye bametuimbia deja. Jutusha basikia basha tuimbia nyimbo mzuri, ina kichwa uriti. Wanasema sisi si wariti wa dunia,
hivi makao yetu ni mbinguni, charge wa communication. Sisi uriti hii nyimbo unaweza kufasiria, haiko kila mtu unajua, mlikuwa nenda mbio mbio, makora zilikuwa za mingi, kama unaweza tufasiria kwa kifupi contenu ya ile nyimbo. Mimi tu nilisikia seme sisi si wariti wa dunia, makao yetu ni mbinguni. Asante sana kwa hiyo swali, ila hatutaongea sana, nadhani wimbo inasikika na namna umetangulia. Wakati fundi wa nyimbo aliweza kutunga nyimbo, wakati anasema titre uriti. Uriti watu wanaijua musas za mingi sana. Kuko uriti ya kugawa mali, kuna kuwa uriti yenye iko sasa, yenye sisi tunaimba haiko ile ya mali. Haiko, mimi nilikuwa na kusema no, tumetanguliwa na baba alafu watu wanagawa mali, haiko njoo ile uriti. Uriti ambao tunaweza wanaweza kuexplain kuimbo, walisema ni mfano wa iglize ya makanisa. Ndani ya makanisa zengi kuna watu ambao wamekuwa na mizozo ndani ya kanisa. Alafu sisi wakati tuliimba hata musase yenye batu wanaweza gombania titre, par exemple matitre mukanisa, kukuwa pasteur, sijui kuwa mzee wa kanisa, sijui kukuwa mtu mwenye anajua kutoa. Alafu sisi tuliona vile vyote haiko, hatubiriti hapa. Sisi tunatafuta uriti ya mbinguni yenye tulitafuta kuonesha batu. Ni hamuimbe uriti ya vile yenye tunajua barishes maana. Hapana. Uriti yenu ni mbinguni. Hapa par exemple tuko naendea muhali leo yenye banatesa donc si bakongomani Nord Kivu, tunapitia muhali ya mbaya. Kuna watu wanagombania hii province, banazani kwamba batariti hii province. Hakuna mtu mwenye ataritiki hapa mbinguni, lakini sisi tunasema hapa duniani plutôt. Sisi tunahitaji uriti ambao tunaimba. Tulisema sisi tunaenda mbinguni, tunaenda pale kwenye baba ashatutayarishia pale, njoo kwenye kuko uriti ya mzuri sana. Okay, asante sana. Maki hii nyimbo mlijimbia wenyewe peke mnaenda ama nini, njoo mlitaka ambia watu kwa kifupi? Bon, nadhani mapasta wamefundisha, mapadri wamefundisha. Hii nyimbo inataka kuonesha kusema kama uchingali na waza utabakiaka hapa, unajivunia vya hapa pale ushaka ajidanganya, alafu wewe ukuya tuende pamoja mbinguni na chemchem na wote ambao washakroari ku Yesu. Ndio. D'accord. Asante sana, merci beaucoup. Chers téléspectateurs, tumesikia panasema, wametuambia vyote venye viko hapa tunaweza jivunia navyo, havina maana. Havina maana. Ifo tunatafuta njoo kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni. Juu kwetu ni mbinguni. Kwetu ni mbinguni, tuende riti mali yenye iko kule. Tuende riti mali yenye iko mbinguni. Merci beaucoup. Chers téléspectateurs, je crois que tumesikia ni nini walipenda kutuimbia, lakini sijue president unaweza kwanza kutuambia chemchem ilianza kumepita miaka ngapi? Mumeanza namna gani? Tueleze namna gani mmeanza imba chemchem kutoka Bulichi. Mimi nawaza sipoteni kutoka Bulichi. Utueleze kwanza namna gani mmeanza imba, mmefikia kiwango ya kuyahubiri hata watu hapa kwenye television ku Motozi Gospel, mumeanza namna gani? Merci. Najua banasemaka mwanzo kalira mkinanda. Bo, Mungu ametusaidia tu. Tulianja chorale na watu karibu 10. Leo tumefika plus de 150. 150? Oui, 150 affaire vraiment. Wanake wengi bashakuwa hata ba mama, wengi bashakuwa baba, bashatoka siku hizi kabisa timu inajako. En fait, inajaa sana. Inajaa sana. Ndio. Umesema umefanya miaka ngapi? Kwa miaka yenye tulianza chemchem, tulianjaka na 2010. 2010. Donc na leo tuko 2024. Voilà. Qui fait pas sommation déjà, utakuta déjà tuko déjà 14 ans d'existence. Nikisema déjà kwa wenye bashalunga wenye walikuwa hapo. Exact. Maana ke tukikonde hatuwezi kufika hata ku nombre ya wale watu. Yaani tuko na batoto yetu benye bashaka nazaliwa kule nao deja bashakuya. Donc en fait iko tu chemchem kweli chemchem la suite chemchem kwanza ndio kusema nini, na kweli kwa watu hawajua hata kama chemchem ni kusema nini. Oui, maana chemchem ni kusema mwanzo wa kitu, mwanzo kwenye kuna njia kitu ile ndio chemchem, na ile njoo inaleta donc kila wakati
sijui kama tunaendaka vile kukano kwenye kuna njia kano kama haupate ngununuko kwenye na njia hautakunya kumaji. Ndio maana sie tuko chemchem, maana kwenye kila mtu ananjaka ikuwe nani kama ashakenda wapi alianjaka wapi kwetu ita chemchem, yani source kule kuchemchem. Donc nikusema batu ba mingi si j'espère que chemchem haiko tunjo korale inexiste pale kusebeka Buliti. Oui, maana ke chemchem. Na mulipatia jina chemchem tunjo kwenye baimbaji wengine wanaanzia. Exactement. Parce que toutes les chorales qui sont à Voleki donc balianza kuchemchem. Manake kusema manake njo chorale mère ndisema bila kosa. Senye mulipatia jina chemchem, mulipenda kila mtu anze aje. Vraiment ça unanjaka pale manake usiso bakusote donc tout tunabayo sema huyu mtu hakuanjaka usimse pale. Manake ukianja pale nakuwa basamba lakini huyu mtu akose tu quand même alianza tu kuchemchem. Alors chemchem. Oui. Depuis 2010. Oui, 2010. Kwanza ile tu mko na ubiri kupitia nyimbo. Ndio vraiment tuko na ubiri kupitia nyimbo. Mungu iko tupatie nguvu ya kuangadre watoto na kufa unajua groupe yenye haina œuvre haikuwa quand même vraiment na matunda. Nikusema na maevre ziko. Maana ki maevre deja zisa kuwa nyuma deja na zingine ziko mbele yetu ziko mbele. Mimi naona mko bashene ba mingi sana. Nikusema tu age ndio mnakuwa na kule kuchemchem. Hapana. Maana ki kuchemchemu tunakuwa na age zote. Kunakuwa de même 3 ans. Tunanjia pale. Na wa 3 ans. Anaweza kuimba. Mais oui, pale vraiment c'est grave. Kwanja kwa 3 ans, 5 ans, 10 ans, 20 ans, même 40 ans, tuko pale baba, mama biko pale ndani. Ndio. Ndio. Kwa nini hawakupenda kukuya na watu waone huko ba mchemchem baba anajikuta na iko mchemchem? Vraiment déjà, kisi mnaona hapa déjà comme le président, je suis déjà papa. Malheureusement madame hakukuya, mimi naye anapenda chemchem angefika hapo. Naye anapenda chemchem. En fait, vraiment, haya njaimba meka ame avec unajua sasa una mtu mwenye anafaa kitu unamuhimizaka tu kwa siku za kesho atafika tu. Merci beaucoup chers téléspectateurs. Je rappelle que tuko na chorale chemchem kutoka CBK Buliti. Oui. Na président ametuambia kwamba ni depuis 2010 que chorale n'existe pale Buliti. Anasema même si banakomo wa kidogo mais ni ba mingi sana. Exactement. 150. Oui. Mko kule na bajene 150. Maana wakati tunafika repetition sana akili watu nao wanatoka wapi? Na sisi tutashangaa hata na sio batam. Huyu tu ni Mungu badi. Na raha inakuwa roho yetu kabisa. Bale watu ba 150. Vraiment. Kama mnabangadra kule haiko facile angalia ni bajene kisha ba 150 mnabandra angadra namna gani? Unajua chorale na waka tu na muongozo. Chorale ikikosa discipline hautaweza. Mais sasa tunatieka tu discipline waongozi wewe utahusika na hiki na wewe na hiki na tunaweza tu bangadre vile. Na wale ba 150 wote wanafika kwa repetition au moins régulièrement. Bon, en moyenne au moins tunafika kama 60 70, oui, 70 pale ile ndio moyenne. 70. Oui. Ndio ni banakuwa Oui, sana tu mais quand même. Kama kuna kazi ya mingi kule. Totalement. Na mumetuimbia hapa, mumetuimbia nyimbo ya Uriti. Na usha sema deja ke maevre ziko nyepeke munatumika nyepeke munafahamu composition zenyu munatumika namna gani? Oui, tuko na entraîneur malheureusement haiko pamoja na sie. Mais tuko na entraîneur kama mwenye anatusaidia tuko na entraîneur wengi haiko moja. Si tuko boss kama entraîneur. Pourquoi tezikuta ma composition zinakuwa kabisa varie. Nikusema composition ziko za mingi kule. Maana yake tuko napenda hata kila mtu awe compositeur mwe le chorale. Ndio mko na pima hata kuwafundisha namna gani mtu anaweza kutunga nyimbo. Juna yanze kombozi hata vile nyimbo yenye mnaweza imba. Oui, iko deja processus yenye tuko napenda tuanje tu pole pole, unajua kila kitu ni kuanja kwanza na mwanzo tu pole pole juu vraiment composition hiyo. Donc ba fisto pale kesho wanaanza kombozi nao. Oui, exactement. Wale wote batakuwa ba compositeur kwa siku ya kesho. Merci beaucoup. Oui. Chers téléspectateurs, tuko nabo CBK baimbaji kutoka CBK Buliki ni chemchem chorale chemchem
avec plus de 150 membres. Oui. Na aba benye wanakuwa hapa bana representer tout ile chorale. Exactement. Chargé na vile naimba. Bon, le chercher vraiment na iko ngufu tu ukiona pale kabisa naye. Na Vraiment ça va. Anasema sema yeye peke atajiongelea kama anaimbaka ama kama ni namna gani. Hivi chargé de communication, utuambie kwanza kazi yenye unafanya mwa ile chorale Chemchem ni nini yenye unafanya huko? D'accord. Merci beaucoup kwa ile question. Mimi naweza sema ninaimba zaidi kubashindia wote. Sababu wakati nasema vile uimbaji, kazi ya mwimbaji si kusema tu ni kutosha sauti ya imbe. Donc mkazi ambao naweza faa, ninaweza sasa endelesha kwa ile ambao wamewafundisha, ninaweza leta sasa tena ma technique comment tenir atteindre quelque part. Biscuit. Okay. Basi jimbia hapo pegi. D'accord. Il faut vile vile unajua chorale Chemchem depuis nimefikia Buliti puisque Buliti ilikuwa chorale yenye ishaka former baimbaji ya mingi sana. Alafu batu banajuaka tu ba mu centre ville, banawaza kinjo banayoaka kuimba. Alors haiko polemique lakini Bulitiko alors batu vile njo banajua mais ninajuaka ke Buliti iko centre ville. Unafika hapa ku mairie, hotel de ville, unapanda ka kwa Ngura, unafika tu Buliti. Hai. Iko taxi ni 500 francs unafika. Donc tuko deja mu centre ville, alors kuko batu banasamba Buliti bulamba, donc unakuwa kama ni mbali sana. D'accord. Anitake il y a des artistes wenye habaya onaka. Alafu mimi kama kazi kuimba si jitenira ke pale mbele kwa madhabahu, lakini ninaimbaka kupitia ma technique manjia zenye baimbaji banaweza fikia njoo nacha kuimba na sisi tunaimbaka, lakini tunaimbaka muakili. Asante sana. President kule alituambia sema biko na maevre deja zenye baneza. D'accord. Shafa. D'accord. Unaweza pima kutueleza evre gani Chemchem shafanya deja? Bon, evre ishaka fa maevre za mingi. Bakoser. Bashaka fa baevre za mingi sana, donc bakoser za mingi sana. Ila sasa tumefikia kila kitu yenye takuwa na kuwa hatutakuwa na katala kufika. Ile maevre zenye mnafaka objectif gani mko nayo muzile maevre même si haukutuambia concrètement ya saa ya wapi yenye mshafanya? Bon, evre ya kwanza tushaka fa tulifanya evre album ilikuwa ku 2023, ilikuwa le 20 août. Oui, na njo tulifaa lancement na batu balikuyaka na ninawaza ile albamu ilikuwa na titre Mukristo wa kweli. Voilà, Mukristo wa kweli. Sikilia les gens wanajua keni wa Kristo wa kweli. Bon, mais sasa mwile albamu sio tulionyesha Mukristo wa kweli nini ndio anaweza faa. Ni kusema na mtu akifuata ile albamu yenu ataweza kujipositionner na mimi ni Mukristo wa kweli. Ndio. Sababu kuko mtu banasemaka sikusema Bwana njoo kufika mbinguni, ama njoo sikusema unajua mashairi njoo kujua Mungu. Lakini kupitia ile evre tulionesha kwanza Mukristo wa kweli. Voilà, kama anakuwa namna gani? Na sie kwetu tunasema Mkristo wa kweli anabaki imara. Donc mu mazingira yote inakuwaka, mupiaka yote inakuwaka, Mkristo wa kweli anabakiaka imara. Anabakia tu iko fix, asikwe basimulete franga ambapo tunatauzisha Butembo, tuko watu ya ngambo juu bali njo banatutesaka. Alors déjà juu haiko Mkristo wa kweli, yeye anapeba pesa, anatetemeka juu ya la mbele ya la anusha Butembo. Donc tuko nateseka hii ni kwa sababu watu haiko ba Kristo wa kweli. Lakini bangekuwa ba Kristo ya kweli benye sie tulibaonesha mu evre na bataona kagizi hata rusha haiko ya mzuri, bataona kagizi donc majaribu hata ikupate unabakia katu imara. Donc musanse yenye alors mu matunda ile evre asebeka bulichomwe tulisema evre tu ya kwanza tutaitolea pesa zote zitakufa mwa ile zebatu walituletea mchango na mpaka leo bachingali na zileta
tulileta zote tulizipanaka ujenzi bora wa nyumba za mtumishi. Nyumba imeshimama pale, na sie pesa zote ambazo tulipata tulianja zitia kwanza tuko na jengea mtumishi nani nyumba mzuri sana. Donc Chemchem apare kufanya evangelisation kupitia nyimbo, munapenda vile kusaidia wachungaji wenu. D'accord. Ni mpango ambao ulikuwa mkanisa, alafu tuliona kama tutapata kama ni combien na sie tuitie, basi tuseme tunagawa mara pili, tuitie tu zote ziende, kama zitauza brick ziende. Na kweli Mungu amesaidia kupitia michango ya watu mbalimbali, na sie Chemchemu na tuko wako nyumba inataka yala na bakia tu batengeneze bien etage ya mzuri, ina presenter eneo ya Bulichi mzima. Donc ukafika usema nyumba ya mtumishi sasa imeshimama, na tunashukuru sana Reverend Pasteur Musai kwa kuweza kuleta wazo mzuri pamoja na kamati yake ya baraza. Sasa muko na objectif yenu ni evangelisation. Oui. Alors pourquoi mulipenda ile yenye mumepata kupitia albamu yenu, mmepata franga fulani yenye mulifanya mwende ipeleka kule kukanisa juu iweze donc mchango yenu ku projet niko kukanisa. Jua nini mulipenda vile juu je sais que mwa ile album mulifanya na nyema dépenses za mingi sana. Comment vile kidogo yenye mnapata au lieu que par exemple mu lancer nani projet kufa album wengine meme mnaona mse tupeleke njoo kule kukanisa. Merci beaucoup. Ninawaza ile swali ni mzuri sana. Unajua wanasemaka mkubwa na bariki mdogo. Kazi ambayo tendo ambayo tunafaa ni tendo ya kuonesha gizi mtu anahubiriaka usina wako natoa. Mashabiki yote wenye walitusaidia tunawashukuru sana, na ninadhani kama kitu ilikuya basi fate ona gizi tulikuya tulizigawa. Tunaonesha gizi pesa zinakuya, kazi fulani inakuwa mbele yetu inahitajika kwa ile kazi, tunazitia kwa ile kazi. Na unajua Mungu yanatendaka manjia za mingi. Apare kutia ile pesa, leo tumemaliza tushamaliza deja 6 chansons zenye za mupya. Apare ile album deja tuko na ile album tuko nazunguzia. Ni video, ni audio, ni ile tulilase iko video, iko deja audio voilà. Dio na tuko deja na document ya kumeri yenye ili autorize akatuilase. Donc haiko bande mwevi ya moins cher puisque donc una promettre ba téléspectateurs benye biko natufuata sasa iki batafata ile nyimbo ya Mkristo wa kweli shafika deja. Exactement. Na ilikuwa yetu ya kwanza. Unajua ma studio mbele zilikuwa na zinapoteza kama evre. Ulitumika pa 2023. Alafu avant 2023 zilikuwa kama mingi na bashaka tupotezea za mingi. Donc tunaimba banapoteza studio likia. Kwa mfano niko natafuta wizi alafu inaenda. Donc manyimbo zilikuwa na shakuwa vraiment Chemchemu shakuwa desi banaimba, alors nyimbo zinakosekana. Alors 2023 njo Mungu alitukubalia kumwanzo kidogo donge ile image Mungu alitupatia na ile evre tulimaliza ni evre ya mzuri. Sasa ya zaidi tena puisque tu kila kitu nenda na mode yake. Donc ya kuanzia 2024 kupanda mpaka 2028 haitakuwa saa yenye ya 2023. Ndio ile tuliona. Donc sasa tushapata vikolezo donc vya mingi sana. D'accord, ile ya pili yenye takuya tutafika tu emission television yetu, ninadhani batakuwa nafuata. Mais kwanza tulibakia na album puisque mtu anakiaka na kinyesha kafa. D'accord. Merci beaucoup. Chers téléspectateurs, tumesikia Chemchem iko na maevre deja zenye shafa. Donc haiko kusema tu balisikilizana kule na kukiapa leo. Iko deja depuis zamani na wiko na maevre zenye bashafa na maprojet ziko. Alors kaka, avant que tufate hata nyimbo moya ile Mkristo wa kweli, unaweza tuambia titre zingine zenye zinapatikana kwa ile albumu yenu? Merci beaucoup. Gizi ilikuwa 6 chansons albumu ya kwanza. Ya kwanza inakuwa Mkristo wa kweli, inakuwa ya pili wa kuabudiwa, wiranda, amani, tubadilishwe, si inakuwa
fundisha mtoto. Ndio. Ndio. Donc tunaona tulipatia message watoto walikuwa na, unajua kuna wakati journée des enfants yenye sasa usi mlikuwa message yenye puisque Biblia inasema mzazi asichokoze mtoto. Na mtoto naye asiende asiprovoke mzazi. Ndio maana kuna kwa message ya kusema batoto balimba mule nyimbo kusema inabidi wazazi babafundishe baongeze kule wenye bashabapatia baendeleshe. D'accord. Ninadhani zile njo chanson zenye tuko nazo zenye tulimba ku. D'accord. Na nimeona kuma titre zenyu kuna kuwa yenye nasema amani. Ni kusema na nyie vile mnajisusie na security na venye tuko napitia na mnaimba nyimbo ya kuhusu amani. Ile nyimbo ni maombi, ni nyimbo ya namna gani? Bon, ile nyimbo ya amani, donc tunaonesha par gizi nasie quand même tuko aussi ba Kongomani na tuliimba mu conclusion sema hata kama tunakatwa na mipanga, hata kama tunakatwa sijue na mashoka, tusikatale kumtumainia Mungu. Tumutumainie tu Mungu hata kama wajambazi wanaokuwa na nia mbaya juu yetu sisi wa Kongomani, tutumainie Mungu. Ipo siku machozi yetu itanyamazaka, itaishaka. Ni kusema kupitia ile nyimbo donc mumeambia watu wote beko kule mabeni wapi benye biko na washapoteza watu bandugu zao, basikate tamaa. Ndio tusikate tamaa puisque kama tunakata tamaa sasa sie bote batatumaliza. Lakini tumutumainie yule Mungu mu maombi na mu force yenye kila mtu iko nayo. Puisque mtu mwadui haizi kuya na unajua kizu kuna force Mungu ashakupatia, unakatala kuitumikisha. Donc unamtumainia usina huko na muomba mule kadiri gizi Mungu anakusaidia. Sababu kila mtu iko na maniri yake yenye Mungu anambarikia kubia na mrepondre yake. Unasikia kama watu wamefanya ajali, kuna kwa mwenye yeye anatoka mwa ile ajali. Donc Mungu wake amemuponya, amemtosha mwa ile sasa. Alors tumutumainie Mungu hata mapanga na banatukata mapanga au mashoka, tumutumainie Mungu, lakini na wewe na huko unazisaidia. Puisque unaomba ule Mungu wako sasa, force yako yashakupatia na wewe quand même mubandia sikue mara muna ziachilia. C'est ça. Merci beaucoup chers téléspectateurs. Hivi deja tunatafuta fata nyimbo ile ya Mkristo wa kweli, tuangalie evre yenye chemchem ishafa deja, na hivi tunafata ile nyimbo avant que tuendelee kusikia mengi. Njo ninaona tuka charge de communication iko na vya mingi vya kutuelezea. Tuka hivi kwanza tufate ile nyimbo avant que tufatililie emission yetu. Hata kama mazingira yanatisha namna gani, hey, yeah. Kristo wa kweli anasimama imara. Haya haya hey. Hey, yeah. Mungu wa Israeli anasema hivi, haya. Mungu aliyekumba anasema hivi, haya.
katikati ya moto nitakulinda wewe ni wangu, wewe wangu wangu, wewe nimekuchagua wangu wangu, wewe wangu, nasema wewe wangu wangu, wewe nimekuchagua. Mioyoni mwenu ninyi musipate kulewa lewa na ulafi na ulevi na masumbuko ya maisha haya haya, siku ile isije ghafla kwenu kama mtego. Hata kama mazingira yanachafuka namna gani, hata kama watu wanamuka na Mungu, hata kama mazingira yanachafuka namna gani, hata kama watu wanamuka na Mungu, yelele simame imara, yelele simame imara. Hata kama mazingira yanachafuka namna gani, hata kama watu wanamuka na Mungu, hata kama mazingira yanachafuka namna gani, hata kama watu wanamuka na Mungu, yelele simame imara.
téléspectateurs, j'espère que nanyi mmefurahia vile kisi na mimi nimeona. En tout cas iko bien sana na kore kabisa, badada washacheza. D'accord. En tout cas c'est vraiment super. Alors kama unaweza tuambia condition gani juu mtu aweze kuintegre chorale ya Chemchem? D'accord, hakuna condition ya mingi, ila condition ya kwanza tunahitaji kwanza haja watoto sana. Donc watoto kwanza. Watoto na mkubwa asikoe mkubwa mwenye yeye haizi kamata tabia watoto. Unajua kama hizi weza école de dimanche ama ile ibada ya watoto, unajua mnakuwa kama majeza mingi. Alors ukikuwa mkubwa unajikuta uko capable kuendana na selo na hali ya condition gizi wanafundishaka watoto, je biko na manière gizi wanabafundishaka. Ile hakuna condition, hakuna adhesion, ni kukuya tu kufika ku repetition na basi na kuenda kuma mibeko ya choral. Na repetition na kwa siku gani? Repetition, voilà, repetition na kwa lundi, mercredi, vendredi, inanja 15h juste, mpa 17h. Au plus tard 17h30, baongozi nao na biko naongea. D'accord. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Uko na watoto benye wanapenda waintegre choral hivi na wewe unawatuma kule ku Sebeka Bulichi. Sebeka Bulichi. Sebeka Bulichi anasema inapatikana kule kupita ku prison. Voilà, kushapita ku prison. Tuko muselile Bulichi A. Selile Bulichi A pale kwenye voilà, Sebeka. na ibada tu na ama hekalu ama kanisa inakuwa kuselile Bulichi B. Iko ku principal ya Bulichi. Tunaweza pale tu ndio mnafanyia. Ndio pale tu. Unasema siku ngapi na siku ngapi? Lundi 15h juste mpa 17h, mercredi, vendredi. Asante sana. Hivi chers téléspectateurs, ukakuwa na mtoto wako unapenda naye pia aweze kukomaa na hawa watoto wengine wa Chemchem, unamtuma kule naye pia aende muimbia Mungu, amtukuze Mungu kupitia hii chorale. Alors wakati yetu inaisha, kama unaweza kuwa na neno ya mwisho kuambia ba telespectateur yetu benye biko natufuata sasa hivi. Neno ya mwisho, tunabashukuru sana na ya maana sana, tuko natayarisha album ya mpya kufilme, na unajua kazi ya evangelisation batu abawezake kuisoutenir. Kama unaweza tusoutenir kupitia maombi, mchango ya pesa ama ya espace kwa tunaweza fanyia filmage, vraiment tunabahitaji sana, sababu gospel Butembo ama nyimbo za kanisa batu abazisaidiaki sana. Unaweza inaweza kwa jua nini? Ba unajua sote nyenjo amwende yake watu. Bo tunaindiaka batu avelope ama faire part ya mtu wa kanisa na kawiaka kushindia mtu mwenye unaona ningefaa concert kuko maconcert kwenye batu abo wanapenda ma première consommation. Alors si kwetu kanisa tu ya bizoea hakuna première consommation, alors inakuwa shida, na surtout sana Butembo haba soutenir puisque tunapimaka kwenda wicha kantine kule banapendaka concert sana, na mtu anaweza toa hata $200 yake $500, mais ici ya Butembo tunakusaka bia football njo mtu anaweza tia franga yake bo nyuki soko zake bagombani pesa. Alors mie kwetu tunabaita na nini, nadhani Butembo batu mamianja elewa kanisa bamianja elewa ba kusoutenir ba artiste gospel, tunabaitaji vraiment mkatusaidia ku espace na bingine. Mungu vraiment atawabariki sana. Asante sana chers téléspectateurs, tumesikia banahitaji msaada, banapenda tubasaidie, biko na maproje za mingi, banapenda pia tuweze kuakompanye mwa ile maproje, banasema biko na album yenye banapenda bafanye tena, na banabaomba mwasaidie kama ni espace, kama ni pesa, antuka kila kitu chote ambacho kinaweza kuwasaidia. Unawakuta tu pale Bulichi kwenye Sebeka Bulichi, unaonana nao na unaweza kuwasaidia namna na wewe utaweza. Merci beaucoup. Hivi tunasema asante kukia participer kwa hii emission yetu ya Motozik Gospel. Alors président, ava pia utoke mwa studio, unaweza kuwa na message gani kuba telespectateur yote ambao wiko natufuata sasa hivi? Oui. Merci kwa neno kabisa. Tunashukuru kwanza hii radio kutukaribisha vile vile. Tunasema kwanza asante kwenye kutukaribisha. Vile tunasema asante kwa wote wote watufuata sasa hivi. Tunasema vraiment
mbarikiwe na Bwana. Unajua Bwana ndio mwenye baraka tu. Ndio maana tunasema tu ile wa mwisho tukisema vraiment tunahitaji usapoti. Unajua mtoto yeye hajiwezi yake kitu kama donge hasukumiwe. C'est pourquoi kunyumba tu wanatukulishaka tunakula bo. C'est donc tu watufuatilie afate mambo yote. Kama ni ku espace kwa tutazifilmere basi kama uko kule na espace ya bie tunatufikia yote vraiment na mende basi demo espace. Kama uko na pesa patiti kwa $, kama uko na maombi, maombi. Oui, tunalipa vraiment, unajua tena bei kali sana en fait. Bon, nakutaki na kwa kilo kusiba watoto vile vile. Ndio. Oui. Vraiment kuna na mwenye nakosa pesa aseme mimi vraiment niko na mbuzi yangu iko quelque part. Tunahitaji vyote. Juu hata kosa pesa niko na mbuzi, aseme mbuzi vraiment ingi uzana, tuletee tu vyote. Hata kuku tu tunahitaji vyote. Ndio. Voilà. Oui. Vraiment c'était grave. Unajua vula nao ni baraka tu vile vile, yote ilikuwa baraka. Oui. Ndio. Chers téléspectateurs, hivi tunafikia mwisho wa emission yetu. Tunasema asante kutufuata hivi mmedécouvrir Chemchem ambaye imetutembelea kwa siku ya leo na wamesema yuko na vya mingi venye bameacha batatuongelesha yote tena kwa siku zenye zinakuya. Entre temps banakuwa yuko natuimbia na tuko na walaga hivi tutaonana tena kwa siku nyingine. Kwa heri. Shika maana na kile ulikiona, usije ukatishwa na kila kitisho chochote wewe. Shika maana na kile ulikiona, usije ukatishwa na kila kitisho chochote wewe. Umezingirwa na vitisho mbalimbali, hata imani yako wewe imeanza kutikisika. Umezingirwa na vitisho mbalimbali, hata imani yako wewe imeanza